Vinayapitake pārājika pāḷi pārājika kandhaṃ paṭhamapārājikaṃ taṇṭhakabāṇavāro. Tena kho pana samayena sambahulā Vesālikā Vajjiputtaka bhikkhū yāvadatthaṃ bhuñjentu, yāvadatthaṃ supintu, yāvadatthaṃ nāyentu. Yāvadatthaṃ bhuñjitvā yāvadatthaṃ supitvā yāvadatthaṃ nāyitvā ayoniso manasikāritvā sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseventu. Te aparena samayena ñātibyasanenapi phuṭṭhā, bhogabyasanenapi phuṭṭhā, rogabyasanenapi phuṭṭhā, āyasmantaṃ ānandaṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadanti: Na mayaṃ bhante ānanda buddhagarahino, na dhammagarahino, na saṅghagarahino, atthagarahino mayaṃ bhante ānanda aññagarahino. Ayameva mha alakkhiya mayaṃ appapuññā, ye mayaṃ evaṃ svakkhaṇe dhammavinaye pabbajitavā na sakkhiṃmā yāvajīvaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ carituṃ. Idānicepi mayaṃ bhante ānanda labheyāma bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyāma upasampadaṃ. Idānipi mayaṃ vipassakākusalānaṃ dhammānaṃ pubbarattapararattaṃ bodhipakkikānaṃ dhammānaṃ bhāvanānuyogamanuyutta vihareyāma. Sādhu bhante ānanda bhagavato etamatthaṃ ārocehi. Evamāvuso ti kho āyasmā ānando Vesālikānaṃ Vajjiputtakānaṃ paṭissuṇetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavato etamatthaṃ āroceti. Atha nāmetaṃ ānanda anavakāso yaṃ tathāgato Vajjīnaṃ vā Vajjiputtakānaṃ vā kāraṇasāvakānaṃ pārājikaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ samūhaneyāti. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammaṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Yo bhikkhave sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭisevati, so āgato na upasampādetabbo. Yo ca kho bhikkhave sikkhaṃ paccakkhāya dubbalyaṃ āvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭisevati, so āgato upasampādetabbo. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāsoti. Yo panāti yo yādiso yathāyutto yathācisso yathānāmo yathāgutto yathāsīlo yathāvihārī yathāgocaro thero vā navo vā majjhimo vā, eso vuccati yo panāti bhikkhūti bhikkhakoti bhikkhu, bhikkhācariyaṃ ijjupakatoti bhikkhu, piṇḍapātāroti bhikkhu, sameññāya bhikkhu, pariññāya bhikkhu, ehi bhikkhūti bhikkhu, tīhi saraṇagamanehi upasampannoti bhikkhu, bhaddiyo bhikkhu, sāro bhikkhu, sekho bhikkhu, asekho bhikkhu, samaggena saṅghena ñatticatutthena kammena akuppena ṭhānāraheṇa upasampannoti bhikkhu. Tatra yo ayaṃ bhikkhu samaggena saṅghena ñatticatutthena kammena akuppena ṭhānāraheṇa upasampanno, ayaṃ imasmiṃ atthe adhipeto bhikkhūti. Sikkhāti tisso sikkhā, adhisīlasikkhā, adhicittaksikkhā, adhipaññāsikkhā. Tatra yāyaṃ adhisīlasikkhā, ayaṃ imasmiṃ atthe adhipetā sikkhāti. Sājīvaṃ nāma yaṃ bhagavatā paññattaṃ sikkhāpadaṃ, etaṃ sājīvaṃ nāma. Tasmiṃ sikkhati, tena vuccati sājīvasamāpannoti. Sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvāti atthi bhikkhave dubbalyavikkammasseva hoti sikkhā ca apaccakkhatā, atthi bhikkhave dubbalyavikkammasseva hoti sikkhā ca paccakkhatā. Kathañca bhikkhave dubbalyavikkammasseva hoti sikkhā ca apaccakkhatā? Idha bhikkhave bhikkhu ukkaṇṭhito anabhirato sāmaññā cavītukāmo bhikkhubhāvaṃ ādiyamāno harāyamāno jigucchamāno gihibhāvaṃ paṭṭhiyamāno upāsakabhāvaṃ paṭṭhiyamāno ārāmikabhāvaṃ paṭṭhiyamāno sāmaṇerabhāvaṃ paṭṭhiyamāno titthiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno titthiyasāvakabhāvaṃ paṭṭhiyamāno assamaṇabhāvaṃ paṭṭhiyamāno asaccaputtiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno yannūnāhaṃ buddhaṃ paccekānaṃ sakkhiyanti vadati viññāpeti. Evampi buddhe dubbalyavikkamiṃseva hotiသိက္ခာ ca apacchakkhātā. Atha vā pana ukkaṇṭhito anabhirato samaññasavitukkāmo bhikkhu bhāvaṃ attiyamāno harayamāno jigutsamāno gihibhāvaṃ paṭṭhiyamāno peyāla ātaccaputtiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno yannūnāhaṃ dhammaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti peyāla. Yannūnāhaṃ saṅghaṃ, yannūnāhaṃ sikkhaṃ, yannūnāhaṃ vinayaṃ, yannūnāhaṃ pātimokkhaṃ, yannūnāhaṃ uddesaṃ, yannūnāhaṃ upajjhāyaṃ, yannūnāhaṃ ācariyaṃ, yannūnāhaṃ siddhivihārikaṃ, yannūnāhaṃ antevāsikaṃ, yannūnāhaṃ samaṇupajjhāyakaṃ, yannūnāhaṃ samaṇācariyakaṃ, yannūnāhaṃ sabrahmacāriṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti. Yannūnāhaṃ gihī assanti vadati viññāpeti. Yannūnāhaṃ upāsako assanti, yannūnāhaṃ ārāmiko assanti, yannūnāhaṃ sāmaṇero assanti, yannūnāhaṃ diṭṭhiyo assanti, yannūnāhaṃ diṭṭhiyasāvako assanti, yannūnāhaṃ assamaṇo assanti, yannūnāhaṃ ātaccaputtiyo assanti vadati viññāpeti. Evampi bhikkhave dubbalyavikkamiṃseva hoti sikkhā ca apacchakkhātā. Atha vā pana ukkaṇṭhito anabhirato samaññasavitukkāmo bhikkhu bhāvaṃ attiyamāno harayamāno jigutsamāno gihibhāvaṃ paṭṭhiyamāno peyāla ātaccaputtiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno yadi panāhaṃ buddhaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti peyāla. Yadi panāhaṃ ātaccaputtiyo assanti vadati viññāpeti peyāla. Apāhaṃ buddhaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti peyāla. Apāhaṃ ātaccaputtiyo assanti vadati viññāpeti peyāla. Handāhaṃ buddhaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti peyāla. Handāhaṃ ātaccaputtiyo assanti vadati viññāpeti peyāla. Hoti me buddhaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti peyāla. Hoti me ātaccaputtiyo assanti vadati viññāpeti. Evampi bhikkhave dubbalyavikkamiṃseva hoti sikkhā ca apacchakkhātā. Atha vā pana ukkaṇṭhito anabhirato samaññasavitukkāmo bhikkhu bhāvaṃ attiyamāno harayamāno jigutsamāno gihibhāvaṃ paṭṭhiyamāno peyāla ātaccaputtiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno mātaraṃ tarāmīti vadati viññāpeti, pitaraṃ tarāmīti vadati viññāpeti, bhātaraṃ tarāmīti vadati viññāpeti, bhaginiṃ tarāmīti vadati viññāpeti, puttaṃ tarāmīti vadati viññāpeti, dītaraṃ tarāmīti vadati viññāpeti, pajāpatiṃ tarāmīti vadati viññāpeti, ñātake tarāmīti vadati viññāpeti, mitte tarāmīti vadati viññāpeti, gāmaṃ tarāmīti vadati viññāpeti, nigamaṃ tarāmīti vadati viññāpeti, khittaṃ tarāmīti vadati viññāpeti, viṭṭhuṃ tarāmīti vadati viññāpeti, hiraññaṃ tarāmīti vadati viññāpeti, suvaṇṇaṃ tarāmīti vadati viññāpeti, sippaṃ tarāmīti vadati viññāpeti, pubbe hasitaṃ lapikaṃ kilitaṃ tamanuttarāmīti vadati viññāpeti. Evampi bhikkhave dubbalyavikkamiṃseva hoti sikkhā ca apacchakkhātā. Atha vā pana ukkaṇṭhito anabhirato samaññasavitukkāmo bhikkhu bhāvaṃ attiyamāno harayamāno jigutsamāno gihibhāvaṃ paṭṭhiyamāno peyāla ātaccaputtiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno mātā me atthi sā mayā posetabbāti vadati viññāpeti. Pitā me atthi so mayā posetabboti vadati viññāpeti. Bhātā me atthi so mayā posetabboti vadati viññāpeti. Bhagini me atthi sā mayā posetabbāti vadati viññāpeti. Putto me atthi so mayā posetabboti vadati viññāpeti. Dītā me atthi sā mayā posetabbāti vadati viññāpeti. Pajāpati me atthi sā mayā posetabbāti vadati viññāpeti. Ñātakā me atthi te mayā posetabbāti vadati viññāpeti. Mittā me atthi te mayā posetabbāti vadati viññāpeti. Evampi bhikkhave dubbalyavikkamiṃseva hoti sikkhā ca apacchakkhātā. Atha vā pana ukkaṇṭhito anabhirato samaññasavitukkāmo bhikkhu bhāvaṃ attiyamāno harayamāno jigutsamāno gihibhāvaṃ paṭṭhiyamāno peyāla ātaccaputtiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno Mātā me atthi သားမယား pottetabba-ti vadati viññāpeti. Pitā me atthi သားမယား pottetabboti vadati viññāpeti. Bhātā me atthi သားမယား pottetabboti vadati viññāpeti. Bhagini me atthi သားမယား pottetabbā-ti vadati viññāpeti. Putto me atthi သားမယား pottetabboti vadati viññāpeti. Dītā me atthi သားမယား pottetabbā-ti vadati viññāpeti. Pajāpati me atthi သားမယား pottetabbā-ti vadati viññāpeti. Ñātakā me atthi တေမယား pottetabbā-ti vadati viññāpeti. Mittā me atthi တေမယား pottetabbā-ti vadati viññāpeti. Evampi bhikkhave dubbalyavikkamicceva hoti dukkhā ca apaccakkhātā. Athavā pana ukkaṇṭhito anabhirato sāmaññā savitukāmo bhikkhubhāvaṃ attiyamāno hārayamāno jigucchamāno gihibhāvaṃ paṭṭhiyamāno peyyaḷā'attacapputtiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno mātā me atthi သား maṃ potissatīti vadati viññāpeti. Pitā me atthi သား maṃ potissatīti vadati viññāpeti. Bhātā me atthi သား maṃ potissatīti vadati viññāpeti. Bhagini me atthi သား maṃ potissatīti vadati viññāpeti. Putto me atthi သား maṃ potissatīti vadati viññāpeti. Dītā me atthi သား maṃ potissatīti vadati viññāpeti. Pajāpati me atthi သား maṃ potissatīti vadati viññāpeti. Ñātakā me atthi te maṃ potissantīti vadati viññāpeti. Mittā me atthi te maṃ potissantīti vadati viññāpeti. Gāmo me atthi tenahaṃ jīvissāmīti vadati viññāpeti. Nigamo me atthi tenahaṃ jīvissāmīti vadati viññāpeti. Khittaṃ me atthi tenahaṃ jīvissāmīti vadati viññāpeti. Viṭū me atthi tenahaṃ jīvissāmīti vadati viññāpeti. Hiraññaṃ me atthi tenahaṃ jīvissāmīti vadati viññāpeti. Suvaṇṇaṃ me atthi tenahaṃ jīvissāmīti vadati viññāpeti. Sippaṃ me atthi tenahaṃ jīvissāmīti vadati viññāpeti. Evampi bhikkhave dubbalyavikkamicceva hoti dukkhā ca apaccakkhātā. Athavā pana ukkaṇṭhito anabhirato sāmaññā savitukāmo bhikkhubhāvaṃ attiyamāno hārayamāno jigucchamāno gihibhāvaṃ paṭṭhiyamāno peyyaḷā-attacaputtiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno dukkaranti vadati viññāpeti. Na dukkaranti vadati viññāpeti. Dussaranti vadati viññāpeti. Na dussaranti vadati viññāpeti. Na ussahāmīti vadati viññāpeti. Na vissahāmīti vadati viññāpeti. Na ramāmīti vadati viññāpeti. Nābhiramāmīti vadati viññāpeti. Evampi kho bhikkhave dubbalyavikkamicceva hoti dukkhā ca apaccakkhātā. Kathañca bhikkhave dubbalyavikkamicceva hoti dukkhā ca paccakkhātā? Idha bhikkhave bhikkhu ukkaṇṭhito anabhirato sāmaññā savitukāmo bhikkhubhāvaṃ attiyamāno hārayamāno jigucchamāno gihibhāvaṃ paṭṭhiyamāno peyyaḷā-attacaputtiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno buddhaṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Evampi bhikkhave dubbalyavikkamicceva hoti dukkhā ca paccakkhātā. Athavā pana ukkaṇṭhito anabhirato sāmaññā savitukāmo bhikkhubhāvaṃ attiyamāno hārayamāno jigucchamāno gihibhāvaṃ paṭṭhiyamāno peyyaḷā-attacaputtiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno dhammaṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Saṅghaṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Sikkhaṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Vinayaṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Pātimokkhaṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Uddesaṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Upajjhāyaṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Ācariyaṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Diṭṭhivihārikaṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Antevāsikaṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Samānupajjhāyakaṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Samānācariyakaṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Sabrahmacāriṃ paccakkhāmīti vadati viññāpeti. Gihīti maṃ dhārehīti vadati viññāpeti. Upāsakoti maṃ dhārehīti vadati viññāpeti. Ārāmikoti maṃ dhārehīti vadati viññāpeti. Sāmaṇeroti maṃ dhārehīti vadati viññāpeti. Diṭṭhiyoti maṃ dhārehīti vadati viññāpeti. Diṭṭhiyasāvakoti maṃ dhārehīti vadati viññāpeti. Assamaṇoti maṃ dhārehīti vadati viññāpeti. Attacaputtiyoti တိမံ dhāreyyīti vadati viññāpeti. Evampi bhikkhave dubbaliyā vikkamiṃsīva hoti sikkhā sā pacchakkhātā. Athavā pana ukkaṇṭhito anabhirato sāmaññā savitukkāmo bhikkhubhāvaṃ attiyamāno harāyamāno jigutsamāno gihibhāvaṃ paṭṭhiyamāno peyāla asaccapputtiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno alaṃ me buddhenāti vadati viññāpeti peyāla alaṃ me sabrahmacārī alaṃ me sabrahmacārīhīti vadati viññāpeti. Evampi peyāla. Athavā pana peyāla kiṃ nu me buddhenāti vadati viññāpeti peyāla kiṃ nu me sabrahmacārīhīti vadati viññāpeti. Na mammātho buddhenāti vadati viññāpeti. Na mammātho sabrahmacārīhīti vadati viññāpeti. Samuttāhaṃ buddhenāti vadati viññāpeti peyāla samuttāhaṃ sabrahmacārīhīti vadati viññāpeti. Evampi bhikkhave dubbaliyā vikkamiṃsīva hoti sikkhā sā pacchakkhātā. Yāni vā paṇīyānipi atthi buddhavivassanāni vā dhammavivassanāni vā saṅghavivassanāni vā sikkhāvivassanāni vā vinayavivassanāni vā pātimokkhavivassanāni vā uddisavivassanāni vā upajjhāyāvivassanāni vā ācariyavivassanāni vā sītivihārikavivassanāni vā antevāsikavivassanāni vā samānupajjhāyakavivassanāni vā samānācariyakavivassanāni vā sabrahmacārivivassanāni vā gihivivassanāni vā upāsakavivassanāni vā ārāmikavivassanāni vā sāmaṇeravivassanāni vā titthiyavivassanāni vā titthiyasāvakavivassanāni vā assamaṇavivassanāni vā assaccaputtiyavivassanāni vā tehi ākārehi tehi liṅgehi tehi nimittehi vadati viññāpeti. Evaṃ kho bhikkhave dubbaliyā vikkamiṃsīva hoti sikkhā sā pacchakkhātā. Kathaṃ bhikkhave apacchakkhātā hoti sikkhā? Idha bhikkhave yehi ākārehi yehi liṅgehi yehi nimittehi sikkhā pacchakkhātā hoti, tehi ākārehi tehi liṅgehi tehi nimittehi ummaṭṭako sikkhaṃ pacchakkhāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Ummaṭṭakassa santike sikkhaṃ pacchakkhāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Khittasito sikkhaṃ pacchakkhāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Khittasito sikkhaṃ pacchakkhāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Khittasitassa santike sikkhaṃ pacchakkhāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Vedanato sikkhaṃ pacchakkhāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Vedanattassa santike sikkhaṃ pacchakkhāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Devatāya santike sikkhaṃ pacchakkhāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Tiracchānakatassa santike sikkhaṃ pacchakkhāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Arriyakena mīlakhassa santike sikkhaṃ pacchakkhāti. So ca na paṭivijānāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Mīlakhakena arriyakassa santike sikkhaṃ pacchakkhāti. So ca na paṭivijānāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Arriyakena ariyassa santike sikkhaṃ pacchakkhāti. So ca na paṭivijānāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Mīlakhakena mīlakhassa santike sikkhaṃ pacchakkhāti. So ca na paṭivijānāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Dvāya sikkhaṃ pacchakkhāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Ravāya sikkhaṃ pacchakkhāti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Assāvetukāmo sāveti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Sāvetukāmo na sāveti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Aviññuttā sāveti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Viññuttā na sāveti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Sabbāso vā pana na sāveti. Apacchakkhātā hoti sikkhā. Evaṃ kho bhikkhave apacchakkhātā hoti sikkhā. Methunadhammo nāma yo so assādhammo gāmadhammo vatsalādhammo duṭṭhullaṃ odakaṃ rahassaṃ dvayadvayasamāpatti, eso methunadhammo nāma. Paṭisevati nāma yo nimittena nimittaṃ iṅgajātena iṅgajātaṃ antamaso tiḷaphalammattampi paviseti, eso paṭisevati nāma. Antamaso tiracchānagatāyapīti. Tiracchānagatiṭṭhiyāpi methunaṃ dhammaṃ paṭisevitvā assamaṇo hoti asaccapputtiyo bhaggeva manussiṭṭhiyā. Tena vuccati antamaso tiracchānagatāyapīti. pārājiko hotīti. Seyyathāpi nāma puriso tirissanno abbhabbo, tena sarīrabandhanena jīvito. Evameva bhikkhu methunaṃ dhammaṃ paṭisevitvā asamāṇo hoti asaccapuggiyo. Tena vuccati pārājiko hotīti. Asaṃvāso hoti. Saṃvāso nāma ekakammaṃ ekuddeso samatikkhatā. Eso saṃvāso nāma. So tena saddhiṃ natthi. Tena vuccati asaṃvāsoti. Tisso itthiyo manussadiṭṭhi amanussadiṭṭhi tiracchānagadiṭṭhi. Tayo uparibyañjanakā, manussūparibyañjanako, amanussūparibyañjanako, tiracchānagaturibyañjanako. Tayo paṇḍakā, manussappaṇḍako, amanussappaṇḍako, tiracchānagatappaṇḍako. Tayo purisā, manussappuriso, amanussapuriso, tiracchānagatapuriso. Manussadiṭṭhiyā tayo magge methunaṃ dhammaṃ paṭisevantassa āpattipārājikassa vissāmagge passāvamagge mukhe. Amanussadiṭṭhiyā peyyaḷatiracchānagadiṭṭhiyā tayo magge methunaṃ dhammaṃ paṭisevantassa āpattipārājikassa vissāmagge passāvamagge mukhe. Manussūparibyañjanakassa amanussūparibyañjanakassa tiracchānagaturibyañjanakassa tayo magge methunaṃ dhammaṃ paṭisevantassa āpattipārājikassa vissāmagge passāvamagge mukhe. Manussappaṇḍakassa dve magge methunaṃ dhammaṃ paṭisevantassa āpattipārājikassa vissāmagge mukhe. Amanussappaṇḍakassa tiracchānagatappaṇḍakassa manussappurisassa amanussappurisassa tiracchānagatapurisassa dve magge methunaṃ dhammaṃ paṭisevantassa āpattipārājikassa vissāmagge mukhe. Bhikkhussa sevanācittaṃ uppajjite manussadiṭṭhiyā vissāmaggaṃ iṅgajātaṃ paveccetassa āpattipārājikassa. Bhikkhussa sevanācittaṃ uppajjite manussadiṭṭhiyā passāvamaggaṃ mukhaṃ iṅgajātaṃ paveccetassa āpattipārājikassa. Bhikkhussa sevanācittaṃ uppajjite amanussadiṭṭhiyā tiracchānagadiṭṭhiyā manussūparibyañjanakassa amanussūparibyañjanakassa tiracchānagaturibyañjanakassa vissāmaggaṃ passāvamaggaṃ mukhaṃ iṅgajātaṃ paveccetassa āpattipārājikassa. Bhikkhussa sevanācittaṃ uppajjite manussappaṇḍakassa vissāmaggaṃ mukhaṃ iṅgajātaṃ paveccetassa āpattipārājikassa. Bhikkhussa sevanācittaṃ uppajjite amanussappaṇḍakassa tiracchānagatappaṇḍakassa manussappurisassa amanussappurisassa tiracchānagatapurisassa vissāmaggaṃ mukhaṃ iṅgajātaṃ paveccetassa āpattipārājikassa. Bhikkhu pissaṭṭhikā manussadiṭṭhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vissāmaggena iṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ sādiyati, ṭhitaṃ sādiyati, uddaraṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu pissaṭṭhikā manussadiṭṭhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vissāmaggena iṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ na sādiyati, ṭhitaṃ sādiyati, uddaraṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu pissaṭṭhikā manussadiṭṭhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vissāmaggena iṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ na sādiyati, ṭhitaṃ na sādiyati, uddaraṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu pissaṭṭhikā manussadiṭṭhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vissāmaggena iṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ na sādiyati, ṭhitaṃ na sādiyati, uddaraṇaṃ na sādiyati, anāpatti. Bhikkhu pissaṭṭhikā manussadiṭṭhiṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ sādiyati, paviṭṭhaṃ sādiyati, ṭhitaṃ sādiyati, uddaraṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa peyyaḷā, na sādiyati, anāpatti. Bhikkhu pissaṭṭhikā manussadiṭṭhiṃ jāgarantiṃ suttaṃ mattaṃ unmattaṃ pamattaṃ mataṃ akkhāyitaṃ mataṃ yebhuyyena akkhāyitaṃ peyyaḷā, āpattipārājikassa. Mataṃ yebhuyyena khāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vissāmaggena passāvamaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ sādiyati, paviṭṭhaṃ sādiyati, ṭhitaṃ sādiyati, uddaraṇaṃ sādiyati, Āpatti tholisayatthā Veyyāla, na tādiyaṭi anāpatti. Bhikkhu passaṭṭhikā amanuṭṭhiṭṭhiṃ tiracchānagatiṭṭhiṃ manussupparobhyañjanakaṃ amanussupparobhyañjanakaṃ tiracchānagaruparobhyañjanakaṃ bhikkhuttadantike ānetvā vacchamaggena pattavammaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinissēdenti. Tho ce pavedanaṃ tādiyaṭi, paviṭṭhiṃ tādiyaṭi, ṭhitaṃ tādiyaṭi, uddharaṇaṃ tādiyaṭi, āpattipārājikattā Veyyāla, na tādiyaṭi anāpatti. Bhikkhu passaṭṭhikā manuṭṭhiṭṭhiṃ jāgarantiṃ tuttaṃ mattaṃ unmattaṃ pamattaṃ mattaṃ akkhāyitaṃ mattaṃ yebhuyyena akkhāyitaṃ Veyyāla, āpattipārājikattā mattaṃ yebhuyyena khāyitaṃ bhikkhuttadantike ānetvā vacchamaggena pattavammaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinissēdenti. Tho ce pavedanaṃ tādiyaṭi, paviṭṭhaṃ tādiyaṭi, ṭhitaṃ tādiyaṭi, uddharaṇaṃ tādiyaṭi, āpatti tholisayatthā Veyyāla, na tādiyaṭi anāpatti. Bhikkhu passaṭṭhikā amanuṭṭhiṭṭhiṃ tiracchānagatiṭṭhiṃ manussupparobhyañjanakaṃ amanussupparobhyañjanakaṃ tiracchānagaruparobhyañjanakaṃ bhikkhuttadantike ānetvā vacchamaggena pattavammaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinissēdenti. Tho ce pavedanaṃ tādiyaṭi, paviṭṭhiṃ tādiyaṭi, ṭhitaṃ tādiyaṭi, uddharaṇaṃ tādiyaṭi, āpattipārājikattā Veyyāla, na tādiyaṭi anāpatti. Bhikkhu passaṭṭhikā tiracchānagaruparobhyañjanakaṃ jāgarantaṃ tuttaṃ mattaṃ unmattaṃ pamattaṃ mattaṃ akkhāyitaṃ mattaṃ yebhuyyena akkhāyitaṃ Veyyāla, āpattipārājikattā mattaṃ yebhuyyena khāyitaṃ bhikkhuttadantike ānetvā vacchamaggena pattavammaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinissēdenti. Tho ce pavedanaṃ tādiyaṭi, paviṭṭhaṃ tādiyaṭi, ṭhitaṃ tādiyaṭi, uddharaṇaṃ tādiyaṭi, āpatti tholisayatthā Veyyāla, na tādiyaṭi anāpatti. Bhikkhu passaṭṭhikā manussapaṇḍakaṃ amanussapaṇḍakaṃ tiracchānapaṇḍakaṃ bhikkhuttādantike ānetvā vacchamaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinissēdenti. Tho ce pavedanaṃ tādiyaṭi, paviṭṭhaṃ tādiyaṭi, ṭhitaṃ tādiyaṭi, uddharaṇaṃ tādiyaṭi, āpattipārājikattā Veyyāla, na tādiyaṭi anāpatti. Bhikkhu passaṭṭhikā tiracchānagatapaṇḍakaṃ jāgarantaṃ tuttaṃ mattaṃ unmattaṃ pamattaṃ mattaṃ akkhāyitaṃ mattaṃ yebhuyyena akkhāyitaṃ Veyyāla, āpattipārājikattā mattaṃ yebhuyyena khāyitaṃ bhikkhuttādantike ānetvā vacchamaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinissēdenti. Tho ce pavedanaṃ tādiyaṭi, paviṭṭhaṃ tādiyaṭi, ṭhitaṃ tādiyaṭi, uddharaṇaṃ tādiyaṭi, āpatti tholisayatthā Veyyāla, na tādiyaṭi anāpatti. Bhikkhu passaṭṭhikā manussapurisaṃ amanussapurisaṃ tiracchānagatapurisaṃ bhikkhuttādantike ānetvā vacchamaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinissēdenti. Tho ce pavedanaṃ tādiyaṭi, paviṭṭhaṃ tādiyaṭi, ṭhitaṃ tādiyaṭi, uddharaṇaṃ tādiyaṭi, āpattipārājikattā Veyyāla, na tādiyaṭi anāpatti. Bhikkhu passaṭṭhikā tiracchānagatapurisaṃ jāgarantaṃ tuttaṃ mattaṃ unmattaṃ pamattaṃ mattaṃ akkhāyitaṃ mattaṃ yebhuyyena akkhāyitaṃ Veyyāla, āpattipārājikattā mattaṃ yebhuyyena khāyitaṃ bhikkhuttādantike ānetvā vacchamaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinissēdenti. Tho ce pavedanaṃ tādiyaṭi, paviṭṭhaṃ tādiyaṭi, ṭhitaṃ tādiyaṭi, uddharaṇaṃ tādiyaṭi, āpatti tholisayatthā Veyyāla, na tādiyaṭi anāpatti. Bhikkhu passaṭṭhikā manuṭṭhiṭṭhiṃ bhikkhuttādantike ānetvā vacchamaggena pattavammaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinissēdenti. Taṇṭhatāya ataṇṭhatattha, ataṇṭhatāya taṇṭhatattha, taṇṭhatāya taṇṭhatattha, ataṇṭhatāya ataṇṭhatattha. Tho ce pavedanaṃ tādiyaṭi, paviṭṭhaṃ tādiyaṭi, ṭhitaṃ tādiyaṭi, uddharaṇaṃ tādiyaṭi, āpattipārājikattā Veyyāla, na tādiyaṭi anāpatti. Bhikkhu passaṭṭhikā manuṭṭhiṭṭhiṃ jāgarantiṃ tuttaṃ mattaṃ unmattaṃ pamattaṃ mattaṃ akkhāyitaṃ mattaṃ yebhuyyena akkhāyitaṃ Veyyāla, āpattipārājikattā mattaṃ yebhuyyena khāyitaṃ bhikkhuttādantike ānetvā vacchamaggena pattavammaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinissēdenti. Taṇṭhatāya ataṇṭhatattha, ataṇṭhatāya taṇṭhatattha, taṇṭhatāya taṇṭhatattha, ataṇṭhatāya ataṇṭhatattha. Tho ce pavedanaṃ tādiyaṭi, Paviṭṭhaṃ dhārayati, ṭhitaṃ dhārayati, uddaraṇaṃ dhārayati, āpatti toḷissiyatha peyāla. Na dhārayati anāpatti. Bhikkhu paccaññikā amanussadiṭṭhiṃ tiriyassānagadiṭṭhiṃ manussupparobyañjanakaṃ amanussupparobyañjanakaṃ tiriyassānagaruparobyañjanakaṃ bhikkhussa santike ānetvā vissāmaggena pattavāmaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinisīdinti. Saṇṭhitassa asaṇṭhitassa, asaṇṭhitassa saṇṭhitassa, saṇṭhitassa saṇṭhitassa, asaṇṭhitassa asaṇṭhitassa. Dose pavesanaṃ dhārayati, paviṭṭhaṃ dhārayati, ṭhitaṃ dhārayati, uddaraṇaṃ dhārayati, āpatti pārājikassa peyāla. Na dhārayati anāpatti. Bhikkhu paccaññikā tiriyassānagaruparobyañjanakaṃ jāgarantaṃ suttaṃ mattaṃ unmattaṃ pamattaṃ mattaṃ akkhāyitaṃ mattaṃ yebhuyyena akkhāyitaṃ peyāla. Āpatti pārājikassa. Mattaṃ yebhuyyena khāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vissāmaggena pattavāmaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinisīdinti. Saṇṭhitassa asaṇṭhitassa, asaṇṭhitassa saṇṭhitassa, saṇṭhitassa saṇṭhitassa, asaṇṭhitassa asaṇṭhitassa. Dose pavesanaṃ dhārayati, paviṭṭhaṃ dhārayati, ṭhitaṃ dhārayati, uddaraṇaṃ dhārayati, āpatti toḷissiyatha peyāla. Na dhārayati anāpatti. Bhikkhu paccaññikā manussabhaṇḍakaṃ amanussabhaṇḍakaṃ tiriyassānagatapaṇḍakaṃ manussapurisaṃ amanussapurisaṃ tiriyassānagatapurisaṃ bhikkhussa santike ānetvā vissāmaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinisīdinti. Saṇṭhitassa asaṇṭhitassa, asaṇṭhitassa saṇṭhitassa, saṇṭhitassa saṇṭhitassa, asaṇṭhitassa asaṇṭhitassa. Dose pavesanaṃ dhārayati, paviṭṭhaṃ dhārayati, ṭhitaṃ dhārayati, uddaraṇaṃ dhārayati, āpatti pārājikassa peyāla. Na dhārayati anāpatti. Bhikkhu paccaññikā tiriyassānagatapurisaṃ jāgarantaṃ suttaṃ mattaṃ unmattaṃ pamattaṃ mattaṃ akkhāyitaṃ mattaṃ yebhuyyena akkhāyitaṃ peyāla. Āpatti pārājikassa. Mattaṃ yebhuyyena khāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vissāmaggena mukhena iṅgajātaṃ abhinisīdinti. Saṇṭhitassa asaṇṭhitassa, asaṇṭhitassa saṇṭhitassa, saṇṭhitassa saṇṭhitassa, asaṇṭhitassa asaṇṭhitassa. Dose pavesanaṃ dhārayati, paviṭṭhaṃ dhārayati, ṭhitaṃ dhārayati, uddaraṇaṃ dhārayati, āpatti toḷissiyatha peyāla. Na dhārayati anāpatti. Bhikkhu paccaññikā bhikkhuṃ manussadiṭṭhiyā santike ānetvā iṅgajātena vissāmaggaṃ pattavāmaggaṃ mukhaṃ abhinisīdinti. Dose pavesanaṃ dhārayati, paviṭṭhaṃ dhārayati, ṭhitaṃ dhārayati, uddaraṇaṃ dhārayati, āpatti pārājikassa peyāla. Na dhārayati anāpatti. Bhikkhu paccaññikā bhikkhuṃ manussadiṭṭhiyā jāgarantiyā suttāya mattāya unmattāya pamattāya mattāya akkhāyitāya mattāya yebhuyyena akkhāyitāya peyāla. Āpatti pārājikassa. Mattāya yebhuyyena khāyitāya santike ānetvā iṅgajātena vissāmaggaṃ pattavāmaggaṃ mukhaṃ abhinisīdinti. Dose pavesanaṃ dhārayati, paviṭṭhaṃ dhārayati, ṭhitaṃ dhārayati, uddaraṇaṃ dhārayati, āpatti toḷissiyatha peyāla. Na dhārayati anāpatti. Bhikkhu paccaññikā bhikkhuṃ amanussadiṭṭhiyā tiriyassānagadiṭṭhiyā manussupparobyañjanakassa amanussupparobyañjanakassa tiriyassānagaruparobyañjanakassa manussabhaṇḍakassa amanussabhaṇḍakassa tiriyassānagatapaṇḍakassa manussapurisassa amanussappurisassa tiriyassānagatapurisassa santike ānetvā iṅgajātena vissāmaggaṃ mukhaṃ abhinisīdinti. Dose pavesanaṃ dhārayati, paviṭṭhaṃ dhārayati, ṭhitaṃ dhārayati, uddaraṇaṃ dhārayati, āpatti pārājikassa peyāla. Na dhārayati anāpatti. Bhikkhu paccaññikā bhikkhuṃ tiriyassānagatapurisassa jāgarantassa suttassa mattassa unmattassa pamattassa mattassa akkhāyitassa mattassa yebhuyyena akkhāyitassa peyāla. Āpatti pārājikassa. Mattassa yebhuyyena khāyitassa santike ānetvā iṅgajātena vissāmaggaṃ mukhaṃ abhinisīdinti. Dose pavesanaṃ dhārayati, paviṭṭhaṃ dhārayati, ṭhitaṃ dhārayati, uddaraṇaṃ dhārayati, āpatti toḷissiyatha peyāla. Na dhārayati anāpatti. Bhikkhu paccaññikā bhikkhuṃ manussadiṭṭhiyā santike ānetvā iṅgajātena vissāmaggaṃ pattavāmaggaṃ mukhaṃ abhinisīdinti. Saṇṭhitassa asaṇṭhitāya, asaṇṭhitassa saṇṭhitāya, saṇṭhitassa saṇṭhitāya, asaṇṭhitassa asaṇṭhitāya. Dose pavesanaṃ dhārayati, paviṭṭhaṃ dhārayati, ṭhitaṃ dhārayati, Uddharaṇaṃ tādiyati āpattipārājikattā peyyāla, na tādiyati anāpatti. Bhikkhupisaṭṭhikā bhikkhuṃ manudiṭṭhiyā jāgarantiyā tuttāya mattāya ummattāya pamattāya mattāya akkhāyitāya mattāya yebhuyyena akkhāyitāya peyyāla, āpattipārājikattā mattāya yebhuyyena khāyitāya santike ānetvā iṅgajātena vassamaggaṃ patvā maggaṃ mukhaṃ abhinissīdenti saṇṭhatattha asaṇṭhatattāya asaṇṭhatattha saṇṭhatattāya saṇṭhatattha saṇṭhatattāya asaṇṭhatattha asaṇṭhatattāya. Dose pavesanaṃ tādiyati paviṭṭhaṃ tādiyati ṭhitaṃ tādiyati uddharaṇaṃ tādiyati āpattiṭhūḷissesa peyyāla, na tādiyati anāpatti. Bhikkhupisaṭṭhikā bhikkhuṃ amanudiṭṭhiyā tiracchānakatiṭṭhiyā manussupparobyañjanakattha amanussupparobyañjanakattha tiracchānakatūparobyañjanakattha manussapaṇḍakattha amanussappaṇḍakattha tiracchānakatapaṇḍakattha manussapurisassa amanussapurisattha tiracchānakatapurisassa santike ānetvā iṅgajātena vassamaggaṃ mukhaṃ abhinissīdenti saṇṭhatattha asaṇṭhatattha asaṇṭhatattha saṇṭhatattha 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 asaṇṭhatattha asaṇṭhatattha. Dose pavesanaṃ tādiyati paviṭṭhaṃ tādiyati ṭhitaṃ tādiyati uddharaṇaṃ tādiyati āpattipārājikattā peyyāla, na tādiyati anāpatti. Bhikkhupisaṭṭhikā bhikkhuṃ tiracchānakatapurisassa jāgarantassa tuttassa mattassa ummattassa pamattassa mattassa akkhāyitassa mattassa yebhuyyena akkhāyitassa peyyāla, āpattipārājikattā mattassa yebhuyyena khāyitassa santike ānetvā iṅgajātena vassamaggaṃ mukhaṃ abhinissīdenti saṇṭhatattha asaṇṭhatattha asaṇṭhatattha saṇṭhatattha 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 asaṇṭhatattha asaṇṭhatattha. Dose pavesanaṃ tādiyati paviṭṭhaṃ tādiyati ṭhitaṃ tādiyati uddharaṇaṃ tādiyati āpattiṭhūḷissesa peyyāla, na tādiyati anāpatti. Yathā bhikkhupisaṭṭhikā viṭṭhāritā evaṃ viṭṭhāritabbā. Rājapisaṭṭhikā corapisaṭṭhikā duttapisaṭṭhikā upalaggandhapisaṭṭhikā saṅkhittaṃ. Maggena maggaṃ paveseti āpattipārājikattā. Maggena amaggaṃ paveseti āpattipārājikattā. Amaggena maggaṃ paveseti āpattipārājikattā. Amaggena amaggaṃ paveseti āpattiṭhūḷissesa. Bhikkhu tutta bhikkhumhi vipaṭipajjati, paṭibuddho sādiyati, ubho nāsetabbā. Paṭibuddho na sādiyati, dūsako nāsetabbo. Bhikkhu tutta sāmaṇeramhi vipaṭipajjati, paṭibuddho sādiyati, ubho nāsetabbā. Paṭibuddho na sādiyati, dūsako nāsetabbo. Sāmaṇero tutta bhikkhumhi vipaṭipajjati, paṭibuddho sādiyati, ubho nāsetabbā. Paṭibuddho na sādiyati, dūsako nāsetabbo. Sāmaṇero tutta sāmaṇeramhi vipaṭipajjati, paṭibuddho sādiyati, ubho nāsetabbā. Paṭibuddho na sādiyati, dūsako nāsetabbo. Anāpatti ajānantassa asādiyantassa ummattakassa khittacittassa vedanattassa ādikammikassāti. Saṇṭhata bāṇavāro niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu.